Yo, ayisandi. Hayi. Yo. Ne-message ezingaka. Ina wakwandijana. Hey, imakandijapha lambile man. Dithathu phazamizana. Hayi jonga, ndoda ndiyimi lapha. Ndifuna utya ngoku awuzixa sezinto uthi ndiyakuphazamisa siyevana? Okay, hayi bo imbiza zakini kwenzeka ntoni kweli khaya? Lo mama lapha. Kutyiwa ngeli khaya. Mhlanjeni. Shini, tata kaNomathemba, abulisanga nokubulisa. Uqhamisa uvula imbiza, uphazamisa umntwana efunda. Uzamnika le basari. Uzamnika na ibasari ngoba usafundiswa yiyo yazi ba namali angimfundisa mina. Shini. Shini. NakaNomathemba uthetha nabantu kohlobo. Ndithini ndilabhile lapha uthi ndiyaphazamisa umntwana efunda ufundela mina? Labhile mina kwakutya apha kutyiwa ntona bekhaya pheka nopheka. Kutyiwa napha. Uyanza siqabanisa uvathela le nto le phone na. Anathetha nawo uthetha nale phone. Ngathi alibala bakhona lento yenza apha ebhedeni. Into yenza nje ukufika ukutya qha apha eflatini yami. Ngathi alibala bayikhona into yenza apha yafonyofonyoza uyimovite man. Uyimovite man. Ngathi alibala ba ayikho umsebenzi wakho apha ekhaya. Umntana uyamfunda uyamphazamisa ufuna hamba e-university uyamphazamisa. Shini ungafuni unyusela ngepressure. Ungafuni unyusela ngepressure man. Yeah. Movite afonyoza mina. Madoda lo mfazi wengixola yona uthi ndiyafonyoza. Uthetha uthini nathi ndiyafonyoza? Mina ngoku nathi phezulu kwakho apha ebhedini uthi ndisuka wena uyaqhame. Kaloku ube sengichamile mina. Ndiqhama andifuni ukuchame wena kaloku uzawuchamela wena. Ngakushiya futhi apha kwakho. Akushiya apha kwakho lento ndiyafonyoza mina. Ntontonini uhlale kwelijonga le flat yakho ekhiwe ngento engalani igobhoza nomachisi. Nohlala apha ngixoxa uba ndiyafonyoza mina. Into le ndixola lo mfazi. Ode siphi indaba elohlobo okonda bakho phezulu kulomhlaba angazi sikhiya zomzo wakho So uyahamba doda konhlaba lo kulomzi nazohlala xoxa into uyafonyoza ogqiba ixhego elidala nga ekole ngincedisa nje nomkwami ngaba uzigada ngantoni nganawo uba uzigada ngantoni lapha ukufika lapha afana ababhekezayo bathothi batha inyawo sazibona uzigada ngantoni shiya kwakho mina nohlala kule mhlaba udenge wenhlaba awuzobona ukugada Yafonyoza movite hamba. Shini. Hlala lithini nendoda. Yo. Hayi. Ushiya ngezikhiya uyangisho ukuthi uyangikhalala. Ngimxelela inyani nje uyafonyoza. Kaloku akayazi ondibana bazi movite amadoda sibathe xa sina choice. Hayi ngeke ndasendalama. Phathisa ngenhloko man. Yes. Manulama. Nomathemba. Ye Nomathemba. Shit. Mama. Ngicela undenzele indoda pha. Unibethele nje ngamanzi ashushu. Ndine stress mntanami, ne-stress wambili utatakho. Yo hayi mama. Undenzele indoda pha. Okay mama. Ithi nganditwa lapha ekhapha. Wena uthi mama wenze indoda, intsholi indoda. Uvuma ngoku intsholi indoda. Wafuna ngithini umuntu? Intsholi indoda, uqhawuphuma ngoku ngimsho into endoda. Nawe uvuma wenze indoda. Movite ye. Indoda movite. Khathi. Yewena. Yanazi ndithanda sikanjani? Ndithanda kanjani? Ngabetha unye myefa. Ngabetha unye ulandele utatakho yef. Angathi ayikho into enziwa ekhapha. Awuyondoda ngiyathatha nje umka lapha. Ayikho lento. Sala nomtshawoni. Uyaphi? Uthatha impahla zami. Uthatha khona impahla ndimoshe ngena wena impahla. Phuma. Nawe nje. Hamba friend ngoku akuthethe. Thanda indaba kude kucaba so qana namabele. Uwoxana amabele ngenxa yabantwana. Shini. Yenza imovite khona apha. Imovite indoda uyathanda awuthanda uyaniva. Abayathanda nababathandi. Imovite indoda. Mabahamba ngama. Shini.
into sakhamba indaba mobile yazi ba into enditya xa nginga-choice kona bendizawuthini shin yazi ba sinayo enye iserial aphandle mobile sitya kuba singena-choice yazi bayandinyanyisa mani yazi bandinyanyisa shin dlala abantwana apha ndimzala phina zongixelela ndixelela yona shin esihlala bona yu wasayenza yaqina njengotata akho hayi ngotata uqinile ke ngoku qina njengotata akho utata akho yimovayite hayi kodwa mama ayikho le nto uyenzayo kodwa mama kodwa beka amandheni ayikho beka amandheni ingathi nawuzosa bhuti wambili uyandazi ndiyenjani sikanjani bhuti wambili hayi nam ndiyalingwa ndiyahamba nam ndiyakwa anti ke ndihlale wayilapha mna sana soze umama hayi ngeke umama ndiyahamba mna mama noke ndiyichithe hamba ndiyahamba mna yo kodwa nkosi yami befama nditheni lo mntana ndenze movayithi eqinile ngathi utata wakhe ebusuku uyaqina naye umkhihle naye ngicela uyahlala kwani ndisele ndodwa ngoku kodwa bendingena-choice nje ayikho enye iserial endingayitya ngaphandle kwale movayithi yho inkosi wawazi wena ubuthini yho ndase ndahluthi njengangoba endonele ngutata akhe eqina apha ebhedini yho xelela uba ndiphamele ukuchama ndigqibe yho nkosi yam ndabona uba ndithini ndibona icemba yho hayi kodwa siyeke ube nee-friends zam kuWhatsApp mhlawumbe ndizofumana enye indoda ukuphuma kwam apha phandle soze ndingamiswa nasi mistress kakhulu shola zam